ווי האלט מען דא? זעמיר גוט? דף סמך ט' עמוד ב'. וועלקאם בעק יעדער איינער וואס איז נישט דא געווען. יא, אלע אלע אויף איינמאל. יא. און דיך אויך. די די איז דא געווען. איך גיי צוריק מאכן דיין קאווע. עניוועי, נעכטן האבן מיר געלערנט נעכטן האבן מיר געלערנט צוויי זאכן, רבי יוחנן האט געזאגט אז איינער וואס האט גע'גנב'עט דף סמך ט' עמוד ב', אונז האלט מיר ביי אמר אביי אינמיטן עמוד. אונז האבן נעכטן געזען אז רבי יוחנן זאגט אז גזל ולא נתייאשו הבעלים, אז איינער וואס האט גע'גנב'עט און די בעלים האבן זיך נישט מייאש געווען, איז דעמאלטס ביידע מענטשן קענען יעצט נישט בעצם גארנישט טון מיט די חפץ. די גנב קען נישט, לאמיר רעדן, ער רעדט פון עס מאכן הקדש, אבער די זעלבע זאך איז מאכן הפקר אדער פארקויפן. לאמיר זאגן איינער האט, איינער האט גע'גנב'עט דיינס א זאך, און דו האסט דיך נאכנישט מייאש געווען, דאס מיינט אז דו האסט, דו האסט נאכנישט אויפגעגעבן אויף דעם. איז יעצט, ער קען עס נישט פארקויפן פאר א צווייטן ווייל ס'איז נישט זיינס. און דו קענסט עס נישט פארקויפן ווייל דו האסט, איטס נאט אין יור פאזעשן. סאו, כדי דו זאלסט עפעס קענען פארקויפן אדער דו זאלסט קענען מפקיר זיין אדער מקדיש זיין אדער אויסלייזן וואטעווער זאכן וואס דו דארפסט מאכן א קנין אין די גוף החפץ אין די זאך אליין, דארפסטו עס אדער אונען אדער, נישט נאר דארפסט עס אונען, דארפסט עס סיי אונען און סיי עס דארף זיין, דו דארפסט דו דארפסט עס קענען עקסעסן. ווען מ'זאגט אז עס דארף זיין אין דיין פאזעשן מיינט נישט דארפסט עס האלטן אין דיינע הענט, ס'מיינט אז דו דארפסט עס קענען עקסעסן, עס איז אין דיינע וועירהאוז איז עס גענוג. איז יעצט איז דא וועגן דעם איז גזל ולא נתייאשו אה פיין איז האט די גמרא נעכטן געברענגט א א משנה וואס וואס זאגט א דין און מ'גייט היינט דילן מיט די משנה אז ס'איז געווען ס'איז דא אזא מושג פון מאך זיכער אזוי ווי דו האסט עס ליב די דאס נישט די קאפ ביסט נאך ביסט נאך געווען ביזי מיט די קאפ בקיצור נעם רעספאנסיביליטי. די די ווי הייסט עס די אה וואס איז די משנה נעכטן האבן מיר עס געזען אין א משנה אז איינער האט א פעלד אין די פעלד איז דא פירות מען דארף אויסלייזן יעצט און לאמיר עס קלאר אויסרעדן ווייל רבא גייט דילן מיט דעם די פערדע יאר איז אזוי די ערשטע דריי יאר אין א פעלד איז ערלה מען טאר נישט הנאה האבן פון די פירות די פיפטע יאר איז מותר, די פערדע יאר דארף מען עס אויסלייזן און נעמען קיין ירושלים, אזוי ווי מעשר שני, ס'האט די זעלבע דין ווי מעשר שני. מעשר שני איז אז פיר פון זעקס יאר דארף מען עסן די פירות וואס וואקסן אין די פעלד אין ירושלים, אויב מ'קען עס נישט נעמען קיין ירושלים דארף מען עס אויסלייזן און עסן און קויפן מיט די געלט עסן אין ירושלים. איז יעצט אזוי, אויב איינער האט אין זיין פעלד פערדע יאר פירות וואס מ'דארף אויסלייזן, איז איז דארף ער לייגן א סיין בעיסיקלי אז די פירות דארף מען אויסלייזן, דזשאסט אין קעיס איינער גייט גנב'נען זאל ער וויסן אז מען דארף עס אויסלייזן. למעשה די גמרא זאגט אז רבי שמעון גמליאל זאגט ס'איז נישט פשוט מען רעדט פון שמיטה, שמיטה מענטשן קענען עס נעמען איז עס א מכשול אויב דו לאזט די פירות מער פיין. על כל פנים די משנה ענדיגט צו די סיבה וואס דאס איז נוגע פאר אונז איז ווייל די משנה ענדיגט דארט צו אז די צנועים, צנועים זענען ערליכע אידן, איז די צנועים וואס זיי פלעגן טון איז איז אפילו טאקע א יאר וואס איז נישט שמיטה, וואס זיי פלעגן טון איז זיי פלעגן יעדן טאג אויסלייזן די פירות וואס מענטשן האבן גע'גנב'ט פון זייער פעלד. אויב זיי האבן געהאט א פעלד פון פירות וואס מען טאר נישט עסן, פלעגן זיי יעדע נאכט נעמען א דאלער און זאגן אז אלע פירות וואס די גנבים האבן גענומען זאלן זיין אויסגעלייזט אויף די דאלער. אזוי למעשה די גנבים האבן נישט געגעסן קיין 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 פראבלעמאטישע פירות. אקעי, סאו יעצט, אונז האבן נעכטן געדילט מיט די פראבלעם אז לכאורה די משנה איז קעגן רבי יוחנן, ווייל די משנה זאגט אז מען קען אויסלייזן עפעס איז נישט אין דיין פאזעשן, יא יענער האט דיך גע'גנב'עט, דער גע'גנב'עטע עפל איז אין דיין פאזעשן? ניין, איז אויב אזוי ווי קענסטו עס ווי קענסטו עס אויסלייזן? אזוי ווי דו קענסט עס נישט מקדיש זיין קענסטו עס נישט אויסלייזן. סאו דאס האבן מיר געדילט, דאס איז געווען די נעכטנדיגע שיעור. היינט למעשה איז דא נאך א דין וואס מען האט נעכטן גערעדט פון, און דאס איז די הלכה פון רב דוסא. אקעי, ווער נישט קאנפיוזד, דאס איז, אונז האבן יעצט געזען צוויי דינים עט די ענד. איינס איז א דין פון רבי יוחנן, דין פון רבי יוחנן איז, גזל ולא נתייאשו הבעלים, שניהם אינם יכולים להקדיש, זה לפי שאינו שלו, זה לפי שאינו ברשותו. אז פאר יאוש קענען ביידע נישט מקדיש זיין, ביידע קענען נישט פארקויפן, ביידע קענען נישט אויסלייזן, ביידע קענען נישט מפקיר זיין, ביידע קענען גארנישט, ווייל ער ווייל ס'איז נישט זיינס און ער ווייל ס'איז נישט אין זיין פאזעשן. הלכה נאמבער טו איז געווען אז די צנועים פלעגן יא אויסלייזן די פירות פון נטע רבעי וואס מ'האט גענומען פון זייער רשות. די דריטע הלכה איז רב דוסא. די שאלה איז אין סימילער צו די מעשה פון די אויסלייזן, וואס איז די מעשה אזוי? לאמיר רעדן פון פאה. פאה מיינט איך האב אזא פעלד, איז איך גיי און איך שנייד מיין פעלד. יא, איך שנייד, איך שנייד, איך שנייד, איך שנייד, די קארנער, איך דארף אויס, איך דארף איבערלאזן א קארנער, וואס דאס גיי איך נישט שניידן, ווייל דאס לאז איך איבער פאר ארעמע לייט אז זיי זאלן קענען נעמען פאר זיך. יעצט, די קארנער וואס איך האב מפריש געווען, לאמיר זאגן איז אזוי, יא, טווענטי פיט ביי טווענטי פיט, דאס בין איך יוצא מיין פאה. וואס איז אויב א עני איז געקומען און ער האט גענומען טווענטי טרי פיט אריין האט ער גענומען תבואה, איז דאס בעצם גניבה. יעצט אבער למעשה איז א ארעם מאן, ער מיינט נישט צו גנב'נען, ער מיינט אז דאס איז נאך אין די פאה דאס איז וואס וואס מען פלעגט טון איז, רבי דוסא זאגט אז מען קען זאגן נאכדעם איך בין מפקיר אלע זאכן וואס די עני האט גענומען, וואס ער האט נישט געטארט בין איך מפקיר. דאס זאגט רבי דוסא, וואס איז בעצם זייער א סימילער הלכה צו די צנועים, ווייל די צנועים האבן אויכעט געזאגט, פיין. ביידע פון די הלכות שטימען נישט מיט רבי יוחנן. אקעי? ווייל ביידע פון די מענטשן, סיי די מענטש וואס איז מפקיר די איבעריגע פאה, און סיי די מענטש וואס לייזט אויס די איבעריגע נטע רבעי, ביידע פון די זאכן זענען ענדליך צו רבי יוחנן. וואס? ס'איז נישט דיין, דו קענסט נישט טון גארנישט, דו קענסט גארנישט טון וואס גייט טשעינדזשן די סטעטוס פון די זאך. ווען דו גייסט עס מפקיר זיין, נעמסטו אוועק דיין בעלות דערפון, דו קענסט נישט, עס איז נישט, עס איז מער ווי דו נעמסט אוועק דיין בעלות, דו מאכסט אז יענע זאך זאל זיין בכל מקום שהיא, אז ס'זאל זיין הפקר'דיגע פירות, הפקר'דיגע פירות האבן א אנדערע הלכה ווי סתם פירות. ס'איז נישט כאילו דו ביסט מוחל, עגעין, דיין פוינט איז ריכטיג, ווייל כולי עלמא מודה אז ער קען מוחל זיין די גניבה וואס מ'האט אים בא'גנב'עט דא, דאס קען ער יא טון. אבער א יענער איז א גנב און ב ס'איז דא נפקא מינה צווישן אויב פירות זענען דיינס אן הפקר און פירות זענען דיינס מיט הפקר. סאו ס'איז האט א אנדערע הלכה די פירות זענען הפקר זענען פטור פון מעשר, פירות זענען דיינס נאר מינינג ס'איז געווען מיינס כ'האב עס דיך מוחל געווען איז מחויב אין מעשר סאו ס'איז דא אנדערע הלכות אין דעם. סאו אויב איך וויל עס מפקיר זיין גיי איך טוישן די הלכה'דיגע סטעטוס אין די ווייץ, דאס קען איך נישט טון אויב ס'איז נישט אין מיין פאזעשן. סאו אונז האבן געהאט דא דריי הלכות, און יעצט, אקעי, סאו די דריי הלכות האבן מיר נעכטן געזען. נעכטן האבן מיר אויך געזען אז רבי יוחנן זאגט אז צנועים און רבי דוסא זאגן די זעלבע זאך. די צוויי הלכות, די הלכה פון די אויסלייזן די כרם רבעי, נטע רבעי, און די הלכה פון מפקיר זיין די פאה, זענען די זעלבע הלכה, אזוי האט רבי יוחנן געזאגט. אמר אביי, אי לאו דאמר רבי יוחנן צנועים ורבי דוסא אמרו דבר אחד, הוה אמינא צנועים אית להו לדרבי דוסא ורבי דוסא לית ליה דצנועים. עגעין, צנועים רעדט מען פון די די נטע רבעי, וואס ער האט להדיא א גנב איז אריין געקומען אין די פעלד דא און גענומען, און רבי דוסא רעדט פון ער איז נישט קיין גנב, ער האט גענומען, ער האט בטעות גענומען די פאה א פיס ארויס. איז ווען נישט רבי יוחנן זאגט אז זיי ביידע האלטן די זעלבע הלכה וואלט איך געזאגט אזוי, לעולם ביידע האלטן ווי רבי יוחנן, די אנדערע רבי יוחנן, אז מען קען נישט טוישן די הלכה אין עפעס, דו קענסט נישט מאכן א קנין אין עפעס איז נישט אין דיין פאזעשן. נאר וואס? נאר מען געמאכט א תקנה, חזל האבן געמאכט א תקנה פאר די עני, אז די ארעם מאן קומט און ער נעמט, און ער האט גענומען אביסל וואס ער האט נישט געטארט, איז האט מען געמאכט א תקנה אז די בעל הבית זאל קענען מפקיר זיין לצורך די עני. אבער פאר גנבים גייט מען דא עפעס מאכן תקנות אז מען זאל, זאלן זיי שטארבן אלע גנבים, וואס האסט מיט אונז? ער קומט אריין אין די פעלד און ער נעמט נטע רבעי, זאל מען מאכן א תקנה אז ער זאל נישט עסן קיין טריפות? עס טריפות, וואס גייט מיך אן? איז וועגן דעם איז אזוי, הוה אמינא וואלט איך געזאגט, צנועים, די צנועים וואס זאגן אז ביי גניבה ארבעט עס, זיכער אית להו דרבי דוסא, זיי האלטן זיכער אז ביי הפקר ביי פאה ארבעט עס, אבער אבער רב דוסא וואס רעדט פון הפקר לית ליה דצנועים. און צנועים אית להו דרבי דוסא. יא? איך וואלט געזאגט אזוי, די צנועים האלטן פון ר' דוסא, און ר' דוסא האלט נישט פון די צנועים. צנועים אית להו דר' דוסא, פארוואס? ווייל מה בגנב עבדי רבנן תקנתא, עניים צריכי למימר, אויב חזל האבן געמאכט א תקנה אז ביי א גנב זאל עס קענען ארבעטן די ענין אז מען זאל קענען זאגן אז כל מה שלקטו היום יהא פדוי, אז מען זאל קענען אויסלייזן איז אוודאי איז אוודאי ביי עניים איז דא א תקנה, אבער ר' דוסא לית ליה דצנועים, עניים הוא דעבדי לרבנן תקנתא, אבל גנב לא עבדי לרבנן תקנתא. אזוי וואלט איך געזאגט ווען נישט רבי יוחנן. נו, רבא זאגט אויכעט, רבא, אמר רבא, אי לאו דאמר רבי יוחנן צנועים ורבי דוסא אמרו דבר אחד, הוה אמינא, מאן תנא צנועים, וואלט איך געזאגט אז ניין. ווען נישט צנועים און רבי דוסא זאגן איין זאך, ווען דו נישט זאגסט מיך אז זיי ביידע האלטן אז מ'קען יא מאכן א קנין דא און און פירות זענען שוין נישט אין א פאזעשן, וואלט איך געזאגט אזוי, אז די סיבה פארוואס צנועים קען מען איז מורא'דיג, ער זאגט א געוואלדיגע ווארט. מיר אביי האט געזאגט אז ווען נישט מען זאגט די הלכה. איז וואלט איך געזאגט די הלכה נאר ביי רב דוסא, און רב דוסא וואלט נישט געזאגט ביי צנועים. מיענינג די ביי הפקר און נישט ביי נטע רבא. רבא זאגט פארקערט. רבא זאגט, אונז האמיר דאך געשמועסט אז וואס איז נטע רבעי? נטע רבעי איז אזוי ווי מעשר שני וואס מ'דארף עסן אין ירושלים. יעצט ביי נטע רבעי, ביי מעשר שני האבן זיי געזען א מחלוקת מסכת קידושין, אויב מעשר שני מיינט אז דו דארפסט נעמען פירות פון דיין פעלד, צען פערסענט, און דו דארפסט עסן די צען פערסענט אין ירושלים בקדושה. און די שאלה איז וויאזוי קוקט מען דאס אן? קוקט מען דאס אן אז ס'איז דיינס, אבער דו, אבער ס'איז רעגולעיטעד אז דו מעגסט עס נאר עסן אין ירושלים, אדער מען קוקט עס אן בעצם אז ס'איז הקדש, די אייבערשטער, ס'איז באלאנגט, ס'איז קדוש, ס'איז בכלל נישט דיינס. נאר די מצוה איז אז דו זאלסט נעמען די זאכן וואס כאילו באלאנגען ממון גבוה, העכערע דאס, און דו, די אייבערשטער לאזט דיך עס עסן אין ירושלים, פשט ס'איז נישט דיינס, דו קענסט עס נישט נעמען און פארקויפן און מקדש זיין א פרוי מיט דעם, דו קענסט, מען לאזט דיך עס עסן אין ירושלים. זעסט די חידוש פון די צוויי פערספעקטיווס? איינס זאגט אז ס'איז דיינס, דו מעגסט עס אבער נאר עסן אין ירושלים, די אנדערע זאגט ניין, ס'איז הקדש, אבער הקדש לאזט דיך עס עסן אין ירושלים. יעצט ר' מאיר האלט ווי די אנדערע אז ס'איז הקדש, כאילו ס'איז הייליג. און יעצט לאמיר ליינען אינעווייניג. אמר ר' מאיר, מעשה איז ווען ווען נישט ווען נישט ווען נישט רבי יוחנן זאגט אז צנועים ורבי דוסא אמרו דבר אחד וואלט איך געזאגט אזוי. בעצם איז די הלכה ווי רבי יוחנן אז מען קען נישט מאכן קיין שום קנין אין עפעס איז נישט אין דיין פאזעשן. איי פארוואס צנועים קענען יא? וועגן דעם הפקר וואלט מען נישט געמעגט. אבער צנועים די נטע רבעי קען מען יא. פארוואס? ווייל בעיסיקלי ער טענה'ט אז נטע רבעי וואס איז אזוי ווי מעשר שני איז עניוועי נישט אין דיין פאזעשן. און אויב די תורה לאזט דיך יעדע מאל אויסלייזן, מיענינג ווען ס'איז אין פראנט פון דיך קענסטו עס אויסלייזן, פארוואס? איי ס'איז דאך נישט דיינס, ס'איז ממון גבוה, סאו אויב די תורה לאזט דיך עס אויסלייזן ווען ס'איז אין פראנט פון דיך, וועט די תורה דיך עס לאזן אויסלייזן ווען ס'איז נישט אין פראנט פון דיך, ווייל זיי ביידע זענען איקוועלי נישט אין דיין פאזעשן. איז דאס זאגט ער, ואיז מאן תנא צנועים ר' מאיר היא דאמר, ווייל אמר ר' מאיר מעשה ממון גבוה, ואפילו הכי לענין פדויי, אוקמה רחמנא ברשותיה, לענין לענין פודה זיין, האט די תורה עס כאילו אריינגעלייגט אין דיין רשות דכתיב, ואם גאל יגאל איש ממעשרו חמישית יוסיף עליו, אז ווען איינער לייזט אויס זיין אייגענע מעשר שני מעשרו, כאילו עס איז זיין אייגענע זאך דארף מען צולייגן א פיפטל, איז דעמאלטס קרי רחמנא מעשרו, ומוסיף חומש. איז כרם רבעי נמי גמר קודש קודש ממעשר, כרם רבעי לערנט מען ארויס א גזירה שווה פון מעשר שני, כתיב הכא קודש אלילים שטייט דא קודש אלילים ביי נטע רבעי, כתיב התם ביי מעשר שני וכל מעשר הארץ מזרע הארץ מפרי העץ השם הוא קודש, מה קודש דכתיב גבי מעשר אזוי ווי ס'שטייט קודש ביי מעשר שני, אף על גב דממון גבוה אפילו עס איז ממון גבוה איך קוק עס אן ווי העכערע פירות, אבער לענין פדויי אבער ווען ס'קומט צו אויסלייזן אוקמה רחמנא ברשותיה זאגט די תורה אז ס'דיינס. אף האי קודש נמי, ביי נטע רבעי, דכתיב גבי כרם רבעי, אף על גב דלאו ממון דידיה, אפילו עס איז נישט דיין אייגענע געלט, לענין נחילה, ווען עס קומט אויסצולייזן, ווען קומט צו מחלט זיין, אוקמה רחמנא ברשותיה. איז עס אין דיין רשות. איז דיין רשות אפילו עס איז נישט דא, ווייל דהא כי איתא ברשותיה, ווייל ווען עס איז יא אין דיין פאזעשן, איז נמי לאו דידיה, והא מצי מחיל. משמחיל מצי מחיל מעג מען דא אויכעט. יא, זאגט, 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 זאגט רבא אזוי. דו ווילסט מיר דא זאגן אז די הלכה פון הפקר, מפקיר זיין די עקסטערע פאה, און די הלכה פון פון ביי נטע רבעי דארט אויסלייזן פאר די פאר די גנב האט גענומען איז די זעלבע הלכה. ער זאגט להדם ס'איז נישט די זעלבע הלכה, לעולם ביי ביי הפקר קען מען נישט, ווייל דו קענסט נישט מפקיר זיין עפעס איז נישט אין דיין פאזעשן. נאר דא ביי נטע רבעי איז עס קיינמאל נישט אין דיין פאזעשן, אפילו ווען ס'איז ביי דיך אין פראנט אין דיין פעלד און דו זאגסט אז איך גיי אויסלייזן די געלט אויף די געלט ווער ביסטו? דאס איז העכערע העכערע זאכן. נאר וואס? נאר די תורה איז מגלה ביי מעשר שני, און די זעלבע זאך ביי נטע רבעי, אז איך לאז דיך עס טריעטן, ווען עס קומט צו אויסלייזן לאז דיך עס דאס טריעטן כאילו איז אין דיין פאזעשן. נו, איז אויב איז נישט קיין נפקא מינה אויב עס איז דא אדער ביי א גנב. ווייל ס'איז עניוועי נישט אין דיין פאזעשן. מה שאין כן ביי הפקר. אבל גבי לקט, איז לקט שכחה פאה, אבער ווען ביי די עניים דארט, כיון דממונא דידיה כי איתא ברשותיה, הוא דמצי מפקיר ליה, כי ליתא ברשותיה לא מצי מפקיר ליה. מען רעדט דאך פון דיין געלט, ס'איז דיין פירות, איז אזוי, ווען ס'איז דא קענסטו עס מפקיר זיין, ווען ס'איז נישט דא קענסטו עס נישט מפקיר זיין, ווייל ס'איז נישט אין דיין פאזעשן קענסטו נישט מאכן קיין שום קנין אין דעם. איז. איז דאס זענען די צוויי אביי און רבא, ביידע זענען מקבל וואס רבי יוחנן זאגט אז למעשה איז עס יא, זיי ביידע זאגן ווען ווען נישט רבי יוחנן זאגט אז נישט, וואלט איך מחלק געווען צווישן די צוויי קעיסעס. און דא נאך איינס, אמר רבינא, אי לאו דאמר רבי יוחנן צנועים ורבי דוסא אמרו דבר אחד הוה אמינא, מאן תנא צנועים, ווען נישט רבי יוחנן זאגט עס וואלט איך עס אליין געזאגט. איך וואלט געזאגט ווער איז צנועים? רבי דוסא. פארוואס? כי היכי דלא תיקשי סתם משנה לרבי יוחנן, ווייל למעשה צנועים און רבי דוסא שטימען ביידע נישט לויט רבי יוחנן. ס'איז אביסל קאנפיוזינג וואס דא די צוויי מימרות פון רבי יוחנן. איין מימרא רבי יוחנן איז אז מ'קען נישט מקדיש זיין עפעס נישט אין דיין פאזעשן. די צווייטע רבי יוחנן איז אז די צוויי דעות וואס האלטן נישט ווי מיך, זיי ביידע זאגן די זעלבע זאך. סאו וואס רבינא זאגט אז די, ווען נישט רבי יוחנן זאגט אז זיי ביידע זאגן די זעלבע זאך וואלט איך עס געזאגט, פארוואס? ווייל אויב נישט וואלט איך געהאט א פראבלעם, ווי קען רבי יוחנן זאגן קעגן קעגן א סתם משנה, אונז האבן נעכטן גערעדט דערפון באריכות, למעשה זאגט ער, איז וואס די תירוץ צו דעם? האב איך געענטפערט א פשוטע תירוץ, אז צנועין און רב דוסא זאגן איין זאך, קומט אויס אז די סתם משנה פון צנועים איז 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 א יחיד, ס'איז רב דוסא, וואלט איך געזאגט ורבי יוחנן כסתם יחידאי לא אמר. ס'איז דא ס'איז דא ס'איז דא צוויי מיני סתם משנה'ס, ס'איז דא א סתם משנה וואס דאס מיינט אז דאס איז די קאנסענסוס, וועגן דעם ברענגט מען נישט קיין נאמען, ווייל א נאמען מיינט אז דאס האט יענער געזאגט, ווען איך זאג עפעס א פאקט אויפן טיש, קוואוט איך עס נישט, איך זאג נישט טו פלאס טו איז איינשטיין זאגט איז איקוועלס פאר, ווייל ס'איז נישט קיין נפקא מינה, כ'מיין ס'איז ס'איז דאס איז לאמיר זאגן אקעי דאס איז א פאקט אבער איך זאג בעצם דאס איז די קאנסענסוס, עפעס וואס איז א קאנסענסוס דארף איך נישט נאכזאגן איינעמ'ס נאמען, וועגן דעם איז וועגן דעם איז די הלכה ווי א סתם משנה, ווייל איך זאג עפעס נאך בשם די עולם איז דאס מיינט אז אזוי איז די הלכה. יעצט, אבער אויב ס'איז דא א סתם משנה וואס איך קען עטריביוטן צו איין ספעסיפיק מענטש, איז דעמאלטס ס'נעמט אביסל אוועק די די אוטאריטי פון די סתם משנה, וואס ס'זאגט אקעי, די סתם משנה איז יענעם. איז וועגן דעם זאגט ער אזוי, די צנועים שטימט נישט מיט רבי יוחנן. איי, איז א גרויסע קשיא, ווי קען צנועים נישט שטימען מיט רבי יוחנן? צנועים זאגן אז מ'קען פודה זיין עפעס נישט אין א רשות, רבי יוחנן זאגט אז מ'קען נישט. אה, דא איז די תירוץ איז, די צנועים איז א יחיד, ס'איז רב דוסא. ס'איז רב דוסא פון הלכות לקט שכחה פאה. נו, בסדר, נישט אזא גרויסע קשיא. קלאר? פיין. דאס איז אמרי נהרדעא. יעצט גייט מען אינטראדוסן א נייע סוגיא ווייל ס'האט שייכות מיט וואס מ'האט יעצט גערעדט נאכדעם גייט מען אריינגיין ווערן אריינגעשלעפט אין נייע נושא. אמרי נהרדעא. די בית מדרש אין נהרדעא האט געזאגט. לא כתבינן אורחתא אמטלתלין. אדרכתא מסתם. אמטלטלי. מ'שרייבט נישט קיין הרשאה אויף מטלטלין. הרשאה מיינט ווען איך האב מיט דיך א דין תורה. איך האב מיט דיך א דין תורה אז דו האסט גע'גנב'עט מיין קאר, איז יעצט איך איך קען נישט קיין חושן משפט, איך בין אן עם הארץ, סאו וואס איך גיי טון איז, אדער איך בין פשוט נישט לאקעל, אבער לאמיר זאגן איך קען נישט, איך וויל איינער זאל קענען האבן דאס, סאו וואס איך טו איז, איך בעט אים גיי דו אין דין תורה אינסטעד פון מיר, סאו ער גייט קומען אין בית דין, און בית דין גייט זאגן אקעי שלום עליכם ווער ביסטו? זאגט ער איך רעפרעזענט אים, און גייט צו אלע רוחות, שוין איך קען שוין נישט רעפרעזענטן. מינינג די נתבע גייט זאגן די ביסט די די גייסט זאגן איך קען דיך נישט, ווער ביסטו? סאו די וועג ווי ס'דארף צוגיין איז בערך אזוי, איז וואס מ'טוט איז מ'שרייבט א הרשאה, דאס מיינט אז איך גיב דיך איבער בעצם די קעיס אין א וועג אז ס'איז דיין קעיס, ס'דארף זיין דיין געלט, מינינג דו דארפסט דא פייטן פאר דיין אייגענע געלט. סאו וואס איך טו איז, איך געב אים אוועק א געוויסע קנין אין די חפץ, אז דאס איז דיינס, און יעצט פייט ער פאר זיין אייגענע געלט. סאמוואט. סאו, סאו, ביי מטלטלין, ביי קרקע קען מען עס טון. ביי קרקע אינה נגזלת. קרקע נישט קיין חילוק ווי ס'איז, ס'באלאנגט אייביג פאר די בעלעבאס. אבער אפילו איינער אנדערש זיצט אויף דעם. אבער מטלטלין, אויב דו האסט מיין קאר, עגעין, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, איך האב, נישט איך אוין עס, מינינג איך אוין עס, אבער איך האב נישט קיין שום פאזע, איך האב איך האב נישט קיין פאזעשן אין דעם, און ממילא קען מען נישט שרייבן אויף דעם קיין הרשאה, ווייל איך קען נישט אוועקגעבן אונערשיפ אין דעם פאר א צווייטן. איז אמרי נהרדעא לא כתבינן אדרכתא אמטלטלי זיי האבן נישט מסביר געווען פארוואס, אמר רב אשי כ'וועל דיר זאגן פארוואס, אמר רב אשי לאמימר מאי טעמא, אמר ליה, משום דרבי יוחנן דאמר רבי יוחנן גזל ונתן של בעלים ושאר מלחמה דשאר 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 ברשותו, און וועגן דעם אויף מטלטלין קען מען נישט ווייל ס'איז אינו ברשותו. איכא דאמרי אמרי נהרדעא איז דא א אנדערע מימרא אז לא כתבינן אדרכתא אמטלטלי דכפריה אז מ'קען נישט שרייבן נאר אויף מטלטלין וואס יענער האט געלייקנט. מינינג איך קום דיך פרעגן ווי מיין קאר, זאגט ער איך ווייס וואס דו רעדסט. דעמאלטס קען מען נישט שרייבן קיין קיין אדרכתא, ווייל דעמאלטס זעט אויס אז דו געסט אוועק עפעס וואס דו בכלל אונסט נישט. מינינג אזוי, אויב דו לייקענסט נישט אז דו האסט מיין קאר נאר עס איז דא א דין ודברים אז דו האסט מיך געצאלט גענוג אדער נישט גענוג אדער אדער דו האסט מיך עס געבארגט און איך האב עס אלס א שואל כל מיני זאכן, פיין, דאס קען מען שרייבן. דאס קען מען יא שרייבן, ווייל למעשה מ'האט עסטעבלישט אז ס'איז דיינס, נאר ס'איז דא געוויסע טענות און מענות, האב איך איינעם וואס איך געב אים אוועק א געוויסע קנין אין דעם. אבער אויב דו טענה'סט איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, איז איך געב עפעס אוועק א קאר, איך געב אוועק דיין קאר, איך רעד צו דיין קאר, און איך געב עס אוועק פאר א צווייטן, דאס קען מען נישט טון, ווייל דאס זעט נישט אויס גוט. מינינג ס'זעט אויס אז אז דו מאכסט א סקעם דא, אז דו געסט אוועק עפעס באלאנגט נישט פאר דיר. איז לא כתבינן אדרכתא דמטלטלין אדכפריה, טעמא דכפריה דמיחזי כשיקרא, אבל לא כתבי לא כפריה איז יא כתבינן. אמר נהרדעי אדרכתא דלא כתיב ביה, דאס איז סתם די דין ווי אזוי א א אורחתא אדער אדרכתא רוף עס וואטעווער דו ווילסט, א הרשאה, ווי אזוי אז די די וועג ווי אזוי מען דארף עס שרייבן איז, איז כל אדרכתא דלא כתיב ביה, אויב ס'שטייט נישט די ווערטער זיל דון וזכי ואפיק לנפשך, גיי צו דין תורה און געווין און נעם עס ארויס פאר זיך, אויב ס'שטייט נישט דאס לית ביה מששא, ס'איז גארנישט ווערט משום דאמר ליה האיך, ווייל די אנדערע מענטש זאגט אים לאו בעל דברים דידי את ווער ביסטו? דו ביסט דא אין א דין תורה פאר א קאר, ס'איז דיין קאר? ניין, איז וואס זוכסטו דא אין די דין תורה? איז וועגן דעם דארף דא שטיין אז איך געב דיך אוועק א חלק אין די קאר, נעם אוועק די קאר אין דין תורה פאר זיך, אז ס'זאל זיין דיין קאר, נאר דעמאלטס קענסטו עס ארויסנעמען, יעצט פארשטייט זיך ס'מיינט נישט אז יעצט לאמיר זען די נעקסטע גמרא. אמר אביי ואי כתב ביה למחצה לשליש ולרביע, איז ס'דארף נישט שטיין איך גיב דיך אוועק די גאנצע קאר, אפילו א חלק אין די קאר, למחצה לשליש ולרביע איז אויכעט גענוג, ווייל מיגו דמשתעי דינא אפלגא משתעי דינא אכולה. ווען היות איך מעג איך האב רעכט צו פייטן פאר האלב פון די קאר, האב איך רעכט צו פייטן פאר די אנדערע האלב און ממילא קענסטו מיך שוין נישט זאגן ווער ביסטו. אמר אמימר אי תפס לא מפקינן מיניה, וואס איז אויב דער טוען העט קומען און ער העט נעמען די אנדערע האלב? מינינג ער ער העט זאגן נאכאמאל דא שטייט זיל דון וזכי ואפיק לנפשך איך קען עס ארויסנעמען פאר זיך, נו אויב ס'שטייט דא אז איך קען עס ארויסנעמען פאר זיך איז עס דאך איז מיינס, יא מינינג אזוי אוודאי ער האט נישט געמיינט צו זאגן אז זאלסט ארויסנעמען פאר זיך, ער האט געמיינט זאגן נעם עס ארויס כאילו פאר דיך עפעס, און לאמיר זאגן דו האסט האבן א געוויסע הנאה אין דעם, און נאכדעם וועסטו מיך עס געבן, יא ווייל איך הייער נישט א מענטש זאל סתם דא גיין פייטן פאר מיך, און עס נעמען פאר זיך. אבער זאגט ער, למעשה ער קען דא טרעפן א לופהאל, אי תפס לא מפקינן מיניה, אויב האט ער עס געכאפט, דער טוען און ער האט עס גע'גנב'ט פאר זיך, למעשה שטייט דא א לשון אז דו קענסט נעמען פאר זיך, איז ביסטו אין א פראבלעם. רב אשי זאגט וואס דרייסטו א קאפ, כיוון דכתביה עליה כל דמתהני בדינא קבילת עליה, ושליח שויה, ס'שטייט דא למעשה אין דער שטר אז איך גיי צאלן פאר אלע דיינע עקספענסעס וואס דו האסט. איז איז משוגע בין איך? פארוואס צאל איך די עקספענסעס אז דו זאלסט גיין פייטן אין דין תורה פאר א קאר און דו זאלסט האלטן די קאר? איז אוודאי פון דעם אז די פעקט די פעקט אז מ'זעט אז די אז די אז די תובע צאלט פאר די טוען'ס עקספענסעס איז אוודאי זעט מען אז ער מאכט אים א שליח און און ווען ער זאגט אז זאלסט ארויסנעמען פאר זיך מיינט נישט אז זאלסט עס קענען האלטן ס'מיינט אז זאלסט עס ארויסנעמען פאר זיך און לאמיר זאגן דו קענסט נוצן די קאר ווי לאנג דו ברענגסט עס צוריק צו מיר. איכא דאמרי, אז נישט האט מען געמאכט א שליח, האט מען געמאכט א שותף. און ווייטער קען ער עס נישט האלטן, ער קען האלטן א געוויסע, אה, למאי נפקא מינה, למיתפס פלגא, והלכתא שליח שוויה. למעשה איז אזוי, די, אונז האמיר פשוט אריינגעגאנגען אין די נושא פון א, פון א, פון א, פון א הרשאה, ווייל ס'איז געהאט שייכות מיט רבי יוחנן, אבער למעשה אונז האמיר געזען איז אזוי, הרשאה ארבעט, אז אן א הרשאה, ווען דו קומסט אן אין בית דין, במקום מיך, דו קומסט אנשטאטס מיך, גייט מיין בעל דין זאגן, ווער ביסטו? גיי אהיים, איך קען דיך נישט, איך האב נישט מיט דיך קיין שום דין תורה, איך בין נישט מחיוב צו רעדן מיט דיך. יעצט, דאס איז, וועגן דעם דארף מען שרייבן א הרשאה, הרשאה מיינט, מען גיבט אוועק א חלק אין די גוף החפץ, און א געוויסע קנין וואס מען גיבט פאר די טוען, און אזוי קענסטו אים שוין נישט זאגן ווער ביסטו. יעצט, ביי קרקע נאו פראבלעם, מטלטלין איז קאמפליקעיטעד, וועגן דעם איז אריינגעקומען די גאנצע סוגיא. פיין. יעצט, למעשה האט מען געזען אז מען דארף שרייבן אזא לשון אז מען גיבט אוועק א געוויסע קנין אין די חפץ, און מען האט געזען אז אז היות די בעל דין, די טוען, די תובע, גיבט א, שרייבט אזא לשון אז ער גיבט אוועק א חלק אין די גוף החפץ, אבער ס'שטייט אויך א לשון אז ער צאלט אים אלע עקספענסעס, זעט מען אז ער איז א שליח און נישט מער, אפשר א שותף אבער למעשה א שליח, און למעשה קען ער עס נישט תופס זיין און ער דארף געבן די גאנצע זאך, די גאנצע געלט פאר די תובע. זאגט די הייליגע משנה, גנב על פי שניים וטבח ומכר על פיהם, מען רעדט פון ד' וה', יעצט ד' וה' איז דא דא צוויי זאכן, די ערשטע זאך איז ער דארף גנב'נען, ער דארף גנב'נען, און נאכדעם דארף ער צאלן כפל, נישט נאכדעם, ווען ער גנב'עט איז ער מחיוב, ווערט ער מחיוב צו צאלן כפל, און נאכדעם אדער ער פארקויפט עס אדער ער שעכט עס ווערט ער מחיוב צו צאלן אנשטאטס כפל פיר אדער פינף. איז גנב על פי שניים וטבח ומכר על פיהם. איינער וואס האט גע'גנב'ט על פי צוויי עדים און על פי די זעלבע עדים האבן געזען ווי ער פארקויפט עס פאר א צווייטן אדער ער שעכט עס. או על פי שניים אחרים, צוויי אנדערע מענטשן האבן געזען ווי ער שעכט עס אדער פארקויפט עס. איז משלם ד' וה'. גנב ומכר בשבת. איינער וואס האט גע'גנב'ט און פארקויפט אויף שבת. פארקויפט, אימפארטענט. יא, די נעקסטע משנה גייט זיין אז וואס איז געשען אויב ער האט גע'גנב'ט און ער האט עס גע'שחט'ן אויף שבת. אבער אויב ער האט גע'גנב'ט און ער האט עס פארקויפט אויף שבת, אדער גנב ומכר לעבודה זרה, ער האט עס פארקויפט פאר די טשורטש, אדער גנב וטבח ביום הכיפורים, ער האט עס גע'שחט'ן אויף יום כיפור, איינער וואס שעכט אויף יום כיפור איז חייב כרת, נישט חייב קיין מיתת בית דין. גנב משל אביו וטבח ומכר און ער האט עס פאר, וואס איז, אה, דא, איינער האט עס גע'גנב'עט, דאס איז דיין טאטע'ס זאך, איז זיין טאטע'ס זאך איז ער מחיוב, סא ער גנב'ט פון א צווייטן. און ער האט טבח ומכר ווען זיין טאטע האט נאך געלעבט, אבער אחר כך מת אביו ווען ער האט געירשנט, ער מיט זיינע ברידערס האבן געירשנט. פיין, איז די אלע קעיסעס האבן מיר נאך נישט געזאגט וואס די הלכה איז, גנב וטבח ואחר כך הקדיש, אבער אויב ער האט גע'גנב'עט און ער האט עס גע'שחט'ן און נאכדעם האט ער מקדיש געווען די שטיקלעך פלייש, אלע די קעיסעס משלם ד' וה' פאר די מענטש וואס ער האט גע'גנב'עט פון. פארוואס? ווייל די אלע קעיסעס, למשל ווען ער האט גע'גנב'עט פון זיין טאטע, און ער האט טבח ומכר, איז ער געווארן שולדיג פאר זיין טאטע ד' וה', יעצט ווען זיין טאטע איז געשטארבן איז ער מחויב זיינע ברידערס ד' וה', לאפוקי אויב ער האט גע'גנב'עט און נאכדעם האט טבח ומכר, דעמאלטס דארף ער נישט צאלן ד' וה', ווייל ס'באלאנגט פאר אים א חלק על כל פנים. איז גנב וטבח ביום הכיפורים איז פטור ווייל ער איז נישט מחויב מיתת בית דין ער איז נאר מחויב כרת, און וועגן דעם איז נישט דא קיין קם ליה בדרבה מיניה. גנב ומכר בשבת, אויף מכר בשבת איז איז די גניבה איז געווען עט וואן פוינט, די מכירה איים סארי איז עט וואן פוינט און איז נישט מחויב מיתה אויף דעם, און ממילא איז נישט דא קיין קם ליה בדרבה מיניה. גנב וטבח לרפואה או לכלבים. איינער וואס גנב'ט פאר רפואה, אדער פאר צו געבן צו עסן פאר כלבים, אדער השוחט ונמצאת טריפה און ס'קומט אויס טרייף, אדער השוחט חולין בעזרה און און ס'חולין בעזרה ס'ווערט אסור בהנאה רייט אוועי, און אלע די קעיס משלם בארבעה וחמישה, רבי שמעון פוטר בשני אלו אין די לעצטע צוויי זאגט רבי שמעון אז מ'איז פטור פון צאלן ד' וה' ווייל ער האלט שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, לאמיר זעהן ווען מ'קומט אן אין גמרא וועט מען זעהן וועגן דעם. על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע הלכה. וואס איז די ערשטע הלכה? גנב על פי שניים וטבח ומכר על פיהם. איינער גע'גנב'עט על פי צוויי עדים. און טבח ומכר לויט די זעלבע צוויי עדים, דאס איז נאו פראבלעם. וואס איז די צווייטע הלכה? או על פי שניים אחרים. פשט איז אזוי, דער מענטש, צוויי עדים האבן געזען ווי ער גנב'עט די בהמה. צוויי עדים האבן געזען ווי די זעלבע בהמה ס'איז אבוויעס זיכער די זעלבע בהמה, מ'קען זעהן עס האט א רויטע מארק אויף די רוקן, די זעלבע בהמה האבן זיי געזעהן ווי ער שעכט עס. דארף ער צאלן ד' וה'. זאגט די גמרא די משנה גייט נישט לויט רבי עקיבא, וואס האט רבי עקיבא געזאגט? רבי עקיבא זאגט אז ווען צוויי עדים זעהן א האלבע פארט פון די מעשה, איז קען מען נישט צוזאמשטעלן די צוויי פארטס. ווען יעדער איינער זעהט האלב, קען מען נישט זאגן אקעי וואן פלאס וואן איקוועלס די חיוב, נישטא אזא זאך. לאמיר זעהן וואס רבי עקיבא זאגט און נאכדעם נאך מסביר. למה מתניתין לא כרבי עקיבא דרבי עקיבא אמר דבר ולא חצי דבר. דתניא. אמר רבי יוסי, כשהלך אבא חלפתא, ווען חלפתא, די טאטע פון רבי יוסי בר חלפתא, איז געגאנגען אצל רבי יוחנן בן נורי ללמוד תורה, ואמרי לה רבי יוחנן בן נורי אצל אבא חלפתא געקומען לערנען, אמר לו הרי שאכלה שנה ראשונה בפני שניים ושניה בפני שניים ושלישית בפני שניים מהו. די הלכה איז אז ווי אזוי איז איינער איז דא א וועג ווי אזוי איינער קען טענה'ן אז יא איינער ראובן זיצט אין שמעון'ס פעלד און ראובן נעמט שמעון אין דין תורה און ראובן זאגט אים אז דו ביסט געזעצן אין מיין פעלד דא גיי ארויס פון מיין פעלד זאגט אים דו האסט מיך דו האסט מיך עס פארקויפט והא ראיה איך זיץ שוין דריי יאר אין די פעלד און דו האסט מיך גארנישט געזאגט. דאס הייסט חזקה. חזקה מיינט אויב איינער איז געווען דריי יאר אין איינעמ'ס רשות, אין איינעמ'ס פעלד און דער יענער האט נישט מוחה געווען, איז א סימן אז אז ער האט עס אים פארקויפט. איז יעצט, דאס איז א ראיה פון חזקה. איז יעצט דא איז נישט דא קיין, וויאזוי ווייסט מען אז ער איז געווען דא דריי יאר? עס איז נישט דא קיין צוויי עדים וואס האבן געזען ווי דער מענטש איז געווען דריי יאר. ס'איז דא צוויי עדים אויף יער וואן, צוויי עדים יער טו, צוויי עדים יער טרי. קען מען נעמען די אלע חברה און זאגן אקעי, זענען אלע כשר'ע עדות, ער זאגט תשפ"א, פ"ב, פ"ג, איז איקוועלס אז ער איז דא געווען דריי יאר. איז זאגט ער, הרי זה חזקה, דאס איז א גוטע חזקה, אמר לו אף אני אומר כן, איך האלט אויך אזוי. אלא שרבי עקיבא חולק בדבר, שהיה רבי עקיבא אומר דבר ולא חצי דבר. אה, זאגט ער ניין. עט די ענד אוו די דעי, תשפ"א איז נישט קיין חזקה. תשפ"ב איז נישט קיין חזקה, איז אלע דריי עדים איז זירא פלאס זירא פלאס זירא איקוועל זירא. ס'איז נישט וואן פלאס וואן פלאס וואן, ס'איז זירא פלאס זירא פלאס זירא, ווייל יעדער איינער איז מעיד גארנישט. איז אויב יעדער איינער מעיד גארנישט, קען די אלע גארנישטן נישט ווערן א גאנצע עדות. ס'איז א דבר, ס'איז נישט קיין דבר, שני, על פי שניים עדים יקום דבר מיינט מען קען עסטעבלישן א דבר בעיסד אויף צוויי עדים. דו קענסט נישט עסטעבלישן א דבר בעיסד אויף א באנטש פון זיראוס. איז וועגן דעם איז יעדע מאל, מינינג ווען די צוויי עדים זאגן תשפ"א זאגט דער בית דין אקעי תשפ"א זייער שיין, גיי אהיים, איי האוו נאו יוז פאר יו. איז דאס איז שיטת רבי עקיבא, וואס האלטן די חכמים? ניין, די חכמים האלטן אז למעשה אזוי קען מען עסטעבלישן א גאנצע דבר. מען קען צוזאמשטעלן די פאזל דורך א באנטש פון לעדזשיטעמעט פיסעס וואס יעדער איינס איז משלים דעם צווייטן קען מען עס צוזאמשטעלן. על כל פנים זאגט די גמרא אז די משנה, די עדים וואס האבן געזען טבח ומכר, וואס האבן זיי געזען? זיי האבן געזען ווי ראובן שעכט א בהמה מיט א רויטע מארק אויף די רוקן. איז א פראבלעם? ראובן מעג שעכטן בהמות מיט א רויטע מארק אויף די רוקן. נאר וואס? נאר היות די צוויי אנדערע עדים וואס האבן געזען ווי ראובן האט גע'גנב'עט די בהמה, איים סארי, דאס איז די צוויי עדים פון טבח ומכר זענען נאר מעיד אויף א האלבע מעשה, און זיי קענען נישט מחייב זיין א מענטש צו צאלן ד' וה'. אמר אביי, נאו שייכות. נאו שייכות. אפילו תימא רבי עקיבא, מי לא מודה רבי עקיבא בשנים אומרים קידש ושנים אומרים בעל, דאף על גב דעדי ביאה צריכי לידי קידושין כיוון דעדי קידושין לא צריכי לידי ביאה דבר קרינן ביה, הכא נמי אף על גב דעדי טביחה צריכי לידי גניבה כיוון דעדי גניבה לא צריכי לידי טביחה דבר קרינן ביה. ער זאגט זייער א פשוטע זאך. ער זאגט איך פארשטיי נישט, לויט דיך, אויב דו האלטסט אז דאס האלט רבי עקיבא, איז לויט רבי עקיבא, מיר געבן א אנדערע משל, א משל וואס איז גרינגער צו פארשטיין, איז לויט רבי עקיבא איז איז עט קיין איין מענטש קיינמאל נישט זיין מחיוב, לאמיר זאגן א א א איינער האט מזנה געווען מיט א אשת איש, יא? איז גייט מען קיינמאל נישט קענען מאכן א א א גייט מען קיינמאל קיינמאל נישט קענען הרג'נען די פרוי, פארוואס? ווייל בית דין וועט זאגן אזוי, די וואס האבן געזען, ענק האבן געזען ווי זיי האבן מזנה געווען, נאו פראבלעם, כ'מיין צוויי מענטשן מעגן זיין צוזאמען, ווער וואס איז די פראבלעם? אה, ס'דא צוויי אנדערע עדים וואס זאגן אז דאס א חתונה געהאטע פרוי. בסדר, ס'איז צוויי מ'קען, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. מינינג אזוי, היות די צוויי, די די עדים נאמבער טו קענען נישט בויען א קעיס אן עדים נאמבער וואן, איז ווען עדים נאמבער טו זאגן נאר א האלבע מעשה. ס'איז שטותים. פארוואס? ווייל נאך עדים נאמבער וואן זיי האבן געזאגט האבן געזאגט א סעלף א זאך וואס קען לעבן פאר זיך, און ס'קען שטיין אויף די אייגענע פיס, האבן יעצט עסטעבלישט אז די פרוי איז אשת איש. יעצט האט מען עסטעבלישט דער קענען קומען צוויי אנדערע עדים זאגן אקעי די אשת איש איז כך וכך. ווען זאגט רבי עקיבא ווען ס'איז זירא פלאס זירא פלאס זירא? די ערשטע עדים אין רבי עקיבא'ס קעיס האבן גארנישט געזאגט. זיי האבן געזאגט אז תשפ"א האט ראובן געוואוינט אין שמעון'ס פעלד. סאו וואט? ס'מיינט גארנישט. סאו די די ערשטע עדים, די אלע דריי עדים דארפן איינס פארן צווייטן צו אז אז ס'בכלל זאל האבן עני מינינג. ווייל ס'איז מינינגלעס יעדער איינער פאר זיך. זאגט רבי עקיבא, זירא פלאס זירא פלאס זירא גייען נישט איקוועלן א עדות. אבער אין א קעיס ווי די ערשטע עדים האבן ליגעלי אוועקגעשטעלט עפעס און סעלף סאפישענט, איז ממילא די ערשטע עדים האבן אוועקגעשטעלט א קעיס אז דער מענטש איז א גנב. אז דער מענטש איז א גנב קענען אנדערע מענטשן, און ס'איז כל מיני נפקא מינות אז דער מענטש איז א גנב, יעצט קענען אנדערע קומען מענטשן און עדן צו די קעיס וואס אונז האמיר שוין אז דער גנב האט אויך גע'שחט'ן, די פרוי וואס אונז האמיר אוועקגעשטעלט האט חתונה געהאט, זי האט מזנה געווען. דאס קען מען זאגן. און דאס איז, כ'מיין די סברה מחייב דאס, וואס איז זייער א פשוט'ע זאך, און מ'מיינט נישט קיין שום שייכות. יעצט לאמיר עס ליינען אינעווייניג. איז אמר אביי, אפילו תימא רבי עקיבא, אפילו די משנה גייט יא ווי רבי עקיבא, איז נישט קיין קשיא. אקעי, מי לא מודה רבי עקיבא בשנים אומרים קידש. צוויי מענטשן זאגן אז איינער מקדש געווען א פרוי, ושנים אומרים בעל. און צוויי מענטשן זאגן אז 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 בעל איז איז אף על גב דעדי ביאה צריכי לידי קידושין, כיוון דעדי קידושין לא צריכי לידי ביאה, היות די ערשטע עדים זענען גוטע עדים, איז דבר קרינן ביה. הכא נמי, אף על גב דטביחה צריכי לידי גניבה, אין הכי נמי די צווייטע עדים דארפן פאר די ערשטע, אבער כיוון דעדי גניבה לא צריכי לידי טביחה, די ערשטע דארף נישט די צווייטע, איז דבר קרינן ביה. פיין. ורבנן האי דבר ולא חצי דבר למעוטי מאי. די רבנן וואס האלטן אז מען קען יא מאכן א חצי דבר, וואס טוען זיי מיט די פסוק? למעוטי אחד אומר בגבה ואחד אומר בכריסה. אז ס'איז דא, א וויאזוי ווערט א מענטש א גדול, א מיידל, אז ס'איז דא, אז ס'איז דא שתי שערות. איז יעצט די שתי שערות דארף זיין אויף די זעלבע פלאץ. וואס איז, איז דא דא איין עד וואס זאגט אז די, אז אז אויף איין פלאץ, און די אנדערע עד זאגט אויף די אנדערע פלאץ. ערשט די גמרא, איז זאגט די גמרא האי חצי דבר חצי עדות היא. דאס איז א חצי עדות, ווען דו זאגסט איין עד אויף איינס און איין עד אויף א צווייטן. איז דאס איז נישט קיין, דאס איז גארנישט. איז די גמרא אלא למעוטי שניים אומרים אחד בגבה ושניים אומרים אחד בכריסה. איז הני אמרי קתני והני אמרי קתני. איז מינינג אזוי, די רבנן האלטן אז ביי חזקה איז עס יא א חזקה, ווייל איך גיי דא מאכן, ווייל ביי א חזקה גייען מיר זאגן אזוי, די, אונז האמיר געזאגט אז חזקה איז זירא פלאס זירא פלאס זירא, זיי טענה'ן ס'איז נישט אמת. חזקה, יעדער איינער זאגט א א חלק פון די פאזל וואס יעדער איינער זאגט א חלק פון די פאזל וואס יענע זאך פאר זיך איז איז עפעס. מינינג, די די ערשטע יאר וואס דער מענטש האט געגעסן איז ער אדער א גנב, אדער האט ער, אדער מינינג אדער איז ער א גנב און ער דארף יעצט צאלן, אדער איז עס די ערשטע פון דריי יאר, מינינג ס'איז ס'איז וואן, ס'איז נישט זירא. ס'איז עפעס וואס איז פארט פון א גרעסערע פיקטשער. דא ווען צוויי האבן געזען אין איין פלאץ און צוויי האבן געזען אין די אנדערע פלאץ, עט די ענד אוו די דעי, איין סימן איז גארנישט. מינינג אזוי, איין סימן איז נישט איז נישט א האלבע גדולה. א איין סימן איז א קטנה, קען א מיידל קען האבן איין סימן פאר פאר צען יאר. איין סימן, פשט אזוי, ביי חזקה די ערשטע יאר איז וואן אוט אוו טרי. און ממילא די וואן קען מען אננעמען. אקעי, יעצט איז מסתבר וואן, יעצט קומט אנדערע עדים טו. ביי שתי ביי שתי שערות, איינס און צוויי איז נישט פשט אז דו ביסט האלבוועגס דארט. איינס איז פונקט אזוי נישט קיין גדולה ווי זירא, און און ממילא איינס איז בכלל נישט קיין פראגרעס. ס'איז נישט פשט אזוי ווען איינער הייבט אן, ער זיצט איין יאר אין די פעלד, זאג איך אקעי, יו נאו וואט, ער איז געזעצן איין יאר, ווען ער זיצט ווען נאך צוויי יאר, די נעטשרעל קאורס גייט די פעלד גייט ער פראווען צו זיין צו זיין חזקה. ווען איינער האט איין שער, איין שער איז גארנישט. און ממילא די צוויי עדים האבן נישט געזען קיין האלבע זאך, מיינינג זיי האבן געזען ממש א האלבע זאך, אבער ס'איז נישט קיין האלבע זאך וואס קען אמאונטן צו א גאנצע זאך. דאס איז די פוינט, דאס איז די חילוק. והאי אמרי קטנה והאי אמרי קטנה. פיין. פארשטייט זיך ס'דא אסאך מקום דא צו האנדלען אין די אין די דאס, אבער דאס דארף מען דא סטאפן.